Tarang Shakti ke paman ponji aphan non kaching wai padupon bomlo. Labang soja meke wangji pre lapen phaikunia che klo hutsi ka paman ponji angring do. Dead Rock Air Force atum ke halabang soja mekalong cherap chitudun po lapen Dead Rock atuma bangki kilang chari atuma sonsi nang chetong dun po. Indian Air Force mate IAF atum kachipatyo pipon pen Tarang Shakti jai meke paman ponalong Dead Krihini Air Force atuma phansitami ke phapon pen pachitong ejia phansi chisik ponlo. Labang soja meke paman pon akimang laki sininga tha kachirai komasai ke klemalong pregjam adet pensitami ke pachiton ke paching bar ponalong isi akeng kamlo na pen military cooperation along sitami aho or ki piponji aphanlo pusi IAF officials atum pen pachini ponlo. Birda kirib dunlong atengke labangso jakong chepherang Tarang Shakti hello India det piarlo pregjam adet pen kachera pen kepado air exercise po. Labangsa exercise along fighters jet, military transport aircraft, mid-air refuelers lapen, airborne warning and control system at AWACS aircraft sitami and ponpo. Tarang Shakti kapaman ponji aphan non kachingwai padupon bomlo. Labang soja meke wangji pre lapen phaikunia che klohotsi kapaman ponji angring dolo. Dead Rock Air Force atum ke labang soja mekalong chirap chitudun po lapen Dead Rock atuma bangke kilang chari atum asonsi nang chitong dun po. Tarang Shakti exercise along United States, United Kingdoms, France lapen Australia atum kachirap dunji angring thetando. Peer along pregjam adet atum joint exercises paman ponlo ulotangte kaikita India adet aphan nangke pha padupon vera sonsi dolo. Pinpur dame kedamtang France, Greece, Japan lapen United Kingdom atum pen joint drills ke paman pona hutsitami India de raphan ke phapon padolo. World Dex Report, Karbianglong Live.